kwihana bigishoboka, udashaka gushaka Imana bigishoboka kibonwa, uzayishaka ryari? Erega igihe cyawe cyo gupfa kiriko kiregere. Ni wapfa upfire mu byaha uzaja harahiri wabapfa apfira mu mwami. Iyo myanda yanyu muyikura imbere y'Imana. Muvuga ubutumwa muri abarozi. Yesu nashimwe cyane. Abakunzi ba Holiness Philadelphia ndabashuje mwese amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi ndabazana ijambo ryitwa ngo mwitunganye. Hallelujah. Mukobwa, mumama, musore, mupapa urimwo uranyumviriza, ndakuzana ijambo rivuga ngo ni witunganye. Ibyo witunganya murabizi, ibyo uri murakora urabizi, ngo ni witunganye mw'uyu mwanya. Reka ndakubwire ngo uzigihe umaze ariko icyo usigaje ntabwo ukizi, ngo ni witunganye. Rino jambo rikwirareba umuntu uwo ari we wese, rimwe rirareba umusore, rikareba umukobwa, rikareba umugabo, rikareba umugore, mbene data, ngo ni mwitunganye. Ni ijambo riri muri Yesaya igice ca mbere ku murongo wa 16. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Abantu benshi ntago mushaka kwihana, ntago mushaka kuva mu byaha, yamara muzi ko umwanzi w'Imana ari icyaha, ariko muguma mukora ibintu bibi, buri uko bukeye buri uko bwije, muguma mukora ibintu bibi. None ijambo rakujo ngo ni witunganye. Haleluya. Urashobora kumaza igihe kirekire mu rushengero utaritunganye, urashobora kuba uri umuririmbyi utaritunganye, urashobora kuba umudiyakoni utaritunganye, urashobora kuvuga ubutumwa bwiza utaritunganye, ariko ijambo rikuje ngo ni witunganye. Yesu nashimwe. Ijambo rije ku muntu uwo ari we wese ngo yitunganye. Igihe kiraje, icyo gihe muzashaka Imana muyibure. Ubu ngubu iteze ibiganza babwira ngo ni mwitunganye, nuko iri tayari kubabarira, ariko mwebwe ntago mushaka imbabazi z'Imana. Yesu Kristo yaraje mu isi ngo acungure abanyabyaha, ariko abanyabyaha ubwabo ntago bamushaka, ntago bashaka Yesu, ntago bashaka ngo abababarire ibyaha byabo, yamara arico camuzanye mu isi. Tugiye gusenga Imana maze tubandanye ubutumwa bwiza. Ariko mwene data, nje ukubwira ngo ni witunganye. Nturebe igihe umaze mu rushengero, nturebe igihe umaze uririmba, nturebe igihe umaze umudiyakoni, ahubwo nturebe igihe umaze uri kumwe n'Imana. Nico gifite agaciro. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Ndi imbere yawe uwera, uwera wabera. Ndagushimira data wa twese. Uruwera nta yindi Mana iriho, ni wewe wera wenyene. Haleluya. Ndaje data kugira ngo nsemberere nk'uko ushaka, ndaje kugira ngo nsemberere nk'uko ushaka Mana. Ndakwinginze ugende mu mitima y'abantu maze, haleluya, utunganye imitima y'abantu. Mwami, n'abagiye kure yawe ndakwingize data twese ubagarure kugira ngo bumve ijambo ryawe. N'imbere yawe wera ndiko ndakora umurimo wawe. Ndakwingize Mwami, ijuru rimanuke maze rinkikuze. Ndafashe imyuka yose mibi, ndatwitse imbaraga z'abarozi, ndatwitse imbaraga z'imizimu, ndatwitse imbaraga z'amajini, ndatwitse imbaraga z'amafirimasoni. Haleluya. Mu izina rya Yesu ndatwitse imbaraga z'abadayimoni batandukanye. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo Munyazareti ndakwinginze Mwami Yesu, ndasengeye bano bene data, ndasengeye no musore, ndasengeye no mumama, ndasengeye no mupapa, ndasengeye no mukobwa. Mana waremye ijuru n'isi, ndakwinginze amatwi yabo ugende yafungure kugira ngo ijambo ryawe ryinjire. Haleluya. Imitima yabo maze ugende yoroshe kugira ngo data twese ijambo ryawe baribike mu mitima. Urakoze Yesu, ni mu izina ryawe Yesu Kristo Munyazareti. Amen. Dusome ijambo ry'Imana datinze. Haleluya. Dusome ijambo ry'Imana datinze mu izina rya Yesu. Subiremwo. Ni muri Yesaya. Ni muri Yesaya igice kimwe ku murongo wa 16. Umuntu wese yafite Bibiliya yakwisomera. Havuga ngo
nimwiyuhagire mwitunganye mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu bive mu nyonga zanje mureke gukora ibibi. Iri ni ijambo ry'Imana. nimwiyuhagire mwitunganye mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu bive mu nyonga zanje mureke gukora ibibi. Ngo nimwiyuhagire, ngo mwitunganye, ngo mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu, ibibi byo mu bikorwa byanyu, ngo bive mu nyonga z'Imana, ngo bive imbere y'Imana. Ubwo busambanyi nimubukure aho ngaho bive imbere y'Imana. Haleluya. Imana itugire neza. Urashobora kuba uririmba uri umusambanyi, urashobora kuba udiyakona uri umusambanyi, ariko ijambo riko riravuga ngo nimukureho ibyo bintu byanyu bibi. Haleluya. Ngo bive mu nyonga z'Imana. Mukobwa, Imana irazi kuririmba uri umurozi. Musore, Imana irazi kuririmba wikinisha. Ibyo byose ukora Imana irabizi. None ivuze ati bikure mu nyonga z'Imana, bikure imbere y'Imana. Kubera kurabikora ukagira ngo Imana ntikubona, yamarukisha abana b'abantu. Imana yo mu ijuru irakureba, ibyo ukora byose irabibona. Imana ivuze iti nubikure imbere y'inyonga ze. Kuvuga wakabikoreye. Mwambara uduheko mukaja mu rushengero, mwambara amaherena mukaja mu rushengero, mwambara amarangi mukaja mu rushengero, mwambara ibiheko mu nda, mukambara ibiheko mu nda, mukambara ibisheni mu nda, mukarenzaho amajipo yanyu n'ibitenge, mukinjira mu rushengero, mukaja kuririmba, mukaja gusenga, murahisha abana b'abantu. Yamara Imana yo mu ijuru yo yabonye ibyo muri mwo murakora. Nimukureho ibyo bigirwamana by'ibinyamahanga, mubikure imbere y'inyonga y'Imana, mubikure imbere y'Imana, kubera ko ibyo byose mukora bitera Imana iseseme. Haleluya. Imana ireba mu mutima gusa, ngo ntagireba ku mubiri. Iyaba Imana ireba mu mutima gusa, ntago yari kurema umubiri. Mwene data uriko arakugabira ibintu by'ibirohe, uriko arakugabira ibyo kurya bigashe, bakubwira ngo niwambara uku mbese akamini ngo Imana izakwemera. Ndakubwije ukuri, nta muntu yambara akamini azigera kugera mu bwami bw'Imana. Nta muntu yakosoye Imana azinjira mu bwami bw'Imana. Nimwihane mukure iyo myanda yanyu muyikure imbere y'Imana, kubera ko Imana irasemera inyuze mu bakozi bayo. Imana ntako itari kiragira, ariko mwaranze kumva. Kandi abasubire mwino jambo, nimwiyuhagire mwitunganye mukureho ibibi byo mu bikorwa byanyu bive mu nyonga zanje mureke gukora ibibi. Muvuga ubutumwa muri abarozi, mwirirwa mu bapfumu, mugiye kuzana imiti kugira ngo mwice bagenzi banyu. Bene data, reka ndababwira, ijuru ntago ari irya nyoko wanyu, ijuru ntago irya musaza wanyu, ijuru nijyanye n'ijuru. Umuntu wese adashaka kwihananga ave mu byaha bye, uwo muntu azarimbuka. Umuntu adashaka kuva mu nzira ziwe mbi, uwo muntu azarimbuka. Dore igihe kiraje, igihe gikomeye cy'Imana kiraje, kandi icyo gihe gikomeye cy'Imana kiziye abanyabyaha. Mwene data ukiri mu byaha, wewe ukinywa inzoga, wewe mbese ugitekereza kwica bagenzi bawe, Imana yo mu ijuru irakujo kandi ije kugira nabi. Abantu bose badamarara bakica mu byaha, Imana izabarimbura. Imana ntako itari kiragira, irimo irakubira buri munsi, ariko ntushaka kwihana. Abantu bose badashaka kwihana, abantu bose bakigendera mu budadara bw'imitima yabo, Imana izabarimbura. Reka ndakubwire, Imana yo mu ijuru irimo irashaka ko wihana, iracagufitiye imbabazi, irimo irashaka kuva mu nzira zawe mbi, ariko we ntabwo ushaka kuva mu nzira zawe mbi. Hazagera igihe utaka ati Imana mbabarira, Imana yigire hirya ivuga ati naraguhanura ngakumva. Mwene data, bizaba bimaze iki? Nyuma y'urupfu nta kwihana kuriho.
urashobora gupfa uyu mwanya. Mbese niba wapfupfire mu byaha uzaja hehe? Kuba kubwira ko kunywa inzoga ari icyaha ariko mwebwe mukaguma mubinywa kandi muzi ko ari icyaha. Kuba kubwira ko gusambana ari icyaha ariko mukaguma mubikora, none we w'amaherezo yawe nayahe? Kubwirwa buri munsi ukanga kumva. Yamara ijambo ari kuzira wewe, ni wowe ribwira uri kuranyumviriza, ni wowe riko irabwira wewe uri mu byaha, ni wowe uri kurabwirwa. Imana ishaka ko wihana. Haleluya. Imana ishaka kuta inzira zawe mbi ukazireka maze ugakurikira Imana yo mu ijuru. Yesu nashimwe cyane. Ubutumwa burasemerera, ubutumwa buriko buravugwa, abakozi Imana ariko baravuga, barimo barakubwira wewe ngo wihane uve mu byaha ariko nta gushaka kwihana. None uzaja hehe? Kudashaka kwihana bigishoboka, kudashaka gushaka Imana bigishoboka kibonwa, uzayishaka ryari? Uzayishaka ryari? Erega igihe cyawe cyo gupfa kiriko kiregereza. Ni wapfa upfire mu byaha uzaja hehe? Harahiri wabapfa apfira mu mwami. None we mwene data, ni wapfa upfiriye mu byaha byawe uzaja hehe? Uzaja hehe kufite amatwi yawe urayafite ariko ntushaka kumva? Uraburirwa buri munsi ariko nta gushaka kumva. Mwene data, bizamera bite kiriya gihe? Ntabwo mushaka imbabazi z'Imana. Ntimushaka imbabazi z'Imana. Imana ibereka urukundo. Kuba ibahanura ngo muve mu byaha, iba irikira bereka urukundo ngo ntimuze mupfire mu byaha. Ibishaka ngo mwihane by'ukuri muve mu byaha, ariko mwebwe mufata imbabazi z'Imana mukazifatana negwe. Amaraso ya Yesu Kristo yavira ku musaraba kugira ngo wewe wirigura sinda, wewe wirigura sambana buri munsi abakobwa bangahe, wewe wishwe na karese, buri mukobwa uhuye nawe ukorakora ku mabere, buri mukobwa uhuye nawe ukorakora ku mabuno. Yesu Kristo yarapfuye kubera wewe, ariko imbabazi z'Imana muri kumazitesha iki agaciro? Yesu nabagire neza. Muzageza ryari kutumvira Imana? Muraheba mugafata ibigirwamana mukabyinjiza mu rushenge, mukayirimba kweri muri abanyabyaha. Hakubanza kwitatura n'Imana, hakubanza kwihana. Mwebwe mugenda gukora ibiki? Ibyaha, mugaca mujya no mu rushengero. Umuntu wese adashaka kwihana azarimbuka. Nimwihane kubera ko ubwami bw'Imana buri hafi. Nimwihane kubera ko umwami Yesu aje guhemba no guhana. Haleluya. Nimwihane. Imana ishaka ko mwihana. Ibyo bintu muri ko murakora mu rushengero, Imana ntago ibyishimira. Byayiteye iseseme. Uyo ubonye ukuntu ko muraceza mu rushengero, yo umwera yakora za karese, ubundi yaraye yikinisha, ubundi yaraye mu turozi, ubundi yagiye mu bapfumu, ubundi mbese yaraye yibye, ubundi mbese akoze ibyaha bitandukanye. Mwese mukaja hamwe, abare bakoze ibyaha bose bakaje hamwe, maze bagaca baje imbere y'Imana ngo ariko baraceza, ngo ariko avuga ubutumwa, ariko bandi bakivugisha mu ndimi, bakiyuzuza bakaja mu ndimi, indimi zipfuye, bakaja mu ndimi, bandi bakagenda ye baba we. Ibyo byose muri ko murakora ntago bikanga Imana. Umutima uboneye. Haleluya. Nimwihane. Abandi ngaba bambaye utumini bariko barahenera abakozi b'Imana, barimo barahenera ababicaye, abantu bicaye imbere bari kubarumviza izo ndirimbo, bariko barabahenera. Hanyuma mukavuga ngo muri abakristo muri ko murasambana n'abantu bari bo bose. Nimwihane. Ibyo byose biko bituma Imana ihunga mu nzu yayo. Nimwihane. Ibyo byanyu ko murakora muzarimbuka nimutihana. Imana ishaka ko umuntu ari we wese yitunganya hakiri kare. Imana imwe irashaka ko uwe mwene dati muranyumviriza ko wihana ukava mu nzira zawe mbi. Buri muntu nihane ku gatwe ke, buri muntu nihane ku gatwe ke. Reka kuvuga ngo kanaka ibyo bya kanaka ubireke, kubera ko ijuru ni ry'umuntu ku giti ce. Ntago mpazakurana na mugenzi we. Ijuru ni ry'umuntu ku giti ce. Rero wewe nimba uzarira mugenzi wawe ngo reka mugenzi yamanza yihana ngeze nihana, reka ndakubwira ijuru ni ry'umuntu
ku giti ce. Nimushake Imana, shaka Imana ku gatwe kawe. Mureke kugira iki? Mureke kubembeza Satani. Satani arimwe arabagora, Satani arimwe arabagira nabi, Satani igihe ciwe kiregereje. Bene data nimwihane by'ukuri, nimwihane. Umwami Yesu ababarire. Tugiye gusenga Imana, wewe urazi ibyo wakoze, wewe urazi ibyo wiriwemo, amagambo wavuze urayazi, wewe ibyo watekereje urabizi. Nimwihane. Inyambaro wambaye uyu munsi, ubwo ni wambaye inyambaro ikurura abasore n'abagabo. Ibyo wisize, ubwo ni wisize ibintu bituma abagabo bagukunda. Ngo mbese kwisiga makeup ni cyare kandi akubwiza ukuri uri kuranyumviriza. Ibyo byitwa ngo na makeup. Ni ibintu birimo n'imyuka y'ubusambanyi mu mwikurikiza. Kuko uwari we wese azaza kubona, azaca aguma avuga ngo uri mwiza kubera iyo myuka mbi wisize mu maso. Bitume iyo myuka mibi y'ubusambanyi iri mu bagabo n'abasore igukurikirana bivanye n'uko ufite umwuka mubi w'ubusambanyi. Birahura rero bikaba bagacatanya gukoresha ati mbese byagenze gute? Uko nguko byagize nuko nguko nye nawe uzi. Nimwihane. Hemara ngo wakosoye Imana ngazaja mu ijuru. Uzaja mu ijuru gute warakosoye Imana wewe? Wewe wanze uko Imana yakuremye, uca wishakira ibindi byawe, ukanga uko Imana yakuremye ngo wewe ngo uzaja mu ijuru. Hari umuntu apinga cyangwa se akosora Imana azaja mu ijuru? Tugiye gusenga Imana, buri muntu arazi ibyo yakoze. Dusenge mu izina rya Yesu. Niba ushaka kwihana, pfukama huri ndagusengere kandi wizere Imana yo mu ijuru. Uwera Mana, ndi imbere yawe, ndagushimira ko amagambo data uhaye abantu bawe. Uwera ndasengeye bano bantu bashaka kwihana. Mana waremye ijuru n'isi bagire neza, bogeshe ya maraso wavira ku musaraba. Data wa twese uri mu ijuru, ndakwingize Mwami ubasibe muri cya gitabo cyo kurimbuka, maze ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, amen. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha.